barani, ndje mdjuwe zadjiri harumwa mdji wa ezi, États-Unis. Ikao haina Mkomori, ye mashisho yahe yakaulinda usiku wa leo. Yo yo ufahari, au ukadjeri munishieni wadjau, wakati kausina uzoefu, nyinyi uzoefu wa ukaya mkurubie, sina uzoefu wa mkurubiriani, ndiri munishieni, ezadjiri munishie entsi, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze. Iyo nde ufahari iwandani, shukuriya nawa. Shukuriya mimi, ndo shukuriya owakazi wa mdji wa ezi. Ndo washukuriya ye hawa ya amani, ikao ipepeya, waonesa uwatwaniya, waonesa uka unu mdji ikao nguonesao emifano ya ukaya hakika rikubali uka inde kapitali yahe daula. Yapvo karikubali ka sisi ndo uso wahe ntsi, yapvo ngandzo ridjidaliye ha twabiya ndjema, ridjidaliye ha mwendo mwema, ridjidaliye ha fasuli ikao nyinyi mlo kao ngamwonao, ngamwishiyao, ngamdjo ukaya mbinise haki no wana ikao wadjitolea harumwa mabadiliho ya mdji wa ezi. Mumdjuo ezapvira pvapviri voti za handani, rika troisième, rika deuxième, rika première, rika deuxième. Amani, raka, amani, narendelee. Idja ipvewa uku, sune, rende ripvewa wararu. Karidja décourager. Ramba, ngarendao. Au karika ukubali ukaya. Tsizamba ni conférence yapvira ila, ukaya mdo mdji. Leo, ndo wakentsi. Udjitsumbulile, eshe kitswa shaho mdji wahaho. Apvo tsi ndo Moroni basi, lakini masiwa kamili. Ya watukufu, ngamdjuwao ukaya randzi pvala hudja, ne djidzima, kalingariwa, ni lola ukaya, na mdjushi. Ridja, ukaya, usiku wa leo rikaulinda, riparwa leo foyer de Mdjani, miongoni mwa ze foyer za hunu mdjini. Hu. Rende, ratsunguwe eshe kitswa shahatru. Shende so mdji wa Moroni, muda mamza. Haso tsipviye ni lero convocation. Sisi ridjipanga. Djakari mambia nizoka ngarendao, mazamba na hizo. Ripviri, risihi, la foyer, na ose wahatru wandjia, udasali. Baada, mwandzo ze voti zanisiwa, sha pvala pvuna hitswa, ula mba président, weneso eze voti. Wona ola mlikao nde secrétaire. Wona mlikao nde Benjamin Kurengwa. Nde mwana mtiti ko kabala. Arengwa mpanyewa ni président. Ni mdhwamana wa nisao ze voti. Mada wanu okoro useni. Ya watukufu, sisi rikaudja ntsu kangarendao harumwa voti za hawa ya amani, hawa ya mtsunguo fikra, voti za mwangalio, mabadilio ya djana na leo, sha karidjaka uhantsi, ukaya ngandro mune, zila raka ufikiri, zila raka ufikiri, na sha rende rihundru hawa ndjwandji. Ndjwandji ukaya, ze voti zikataza nesiwa watsina hitswa. Président. Lwangalia, na rishirira maze tarehi, zeze vote ma député, kapvadjaka procuration. Hudja, harumwa deuxième tour, raka wa accompagner si ma conseillers, kapvadjakaya procuration. Na we suala watukufu, rishihimiyao ya. E mana ndini lelo ze voti za Moroni zakaudikwa djirma, indrwadji, wa utowa procuration. Ahala nikao ze procuration izo, kazidjadunga ze sharia zastahiki watukufu. Hauka procuration, wo mndru yaremwa ni AVC ulo itrandani. Procuration, wo mndru ikao wadjulwa ni msafara, hapashia, hahantsi badala wahe, kama mvoti. Sha watukufu, ribwe matso hatru ni wa mwanadamu waoneze procuration izo, wadja ufanya eyo mdjani watukufu. Wo usikitifu, utowa procuration, unikanya fulani hadja uvotie na kutsi mwali, kutsi kudja pashe ngawe pvanu, hata udjipanga udje. Baadhwi yahao, wone hapvala, warengwa, watorwa taxi, li, watsikela. Ze procuration izo, e kisharia, procuration zoka za numéro. Ze procuration izo, kazidjaka za numéro tewa. Ndo angalia tsena, harumwa ila liste yatolwa mo Ngazidjani pia, yahe ze procuration, ngamfikiri ukaya, eza Moroni, kazidjakaya. Na hiyo ndo seni watukufu. O mahakama, samahani. Mahakama ndo watowa izo. Sha ye liste yalawa o mahakama hwiho, yonesa uka zila za procuration zila, kazitsi harumwa ze liste officielle yalawa o mahakama, ukaya ze procuration. Yapvo nde tolwa mo landisa, e baina yahe, o mtsuku, faraka na rifikirie, eze procuration zinu, nde balbala, landisa bala. Ngamdjuwao, ukaya, ramba riki ngasi 35 ma conseillers, ngapvo e 18 de village, ngapvo madhwamana wahe seni, ngapvo secrétaire général wahe e mairie, wakayapvo, ntsudjuwa fusulu yindrini, wakabuha wandru wasaya wa ntsudjuwa dirisha ndalimi wapvire wandjiye, hau trouble e ma conseillers, na hwangana ne ma conseillers ya wa provoquer. Ya watukufu. Ndo angalia ila dhwamana ya seni wala dhwamana wa organiser zila vote. E matériel ya lazimu wangaliye wadje warese zila vote. Kwadjaka nizo. Mkawu mziwone ma journaliste pia. Na nyi na ushahidi ya ukana kiesi na kane za ze vote za Moroni, carte ikao lo wa yongo. Ko Shikomori, carton, kabisa ritoneshe kushako carton, ndo wa yongo, ndo usema twailala. Basi beza rete, ufayete, erumjani, usupade. Ya watukufu, kwendesa ukaze vote, za wendesa mdji weze kazidjanikiwa ila djiri mara kawitsa. Rihabili ratibu handani. Rihabili amani. Na pvanu mprofite no wandze wangu, mwandzani wangu wa kisiasa. Nanambia ukaya amani ya mdji unu, yo nanyi, mashababi ya mdji unu. Basi ze twabia naziona mse, wa useni wazikamilisha lelo. Waona ukaya ni izingara haki. Ya uka ze vote kazitsi en ordre. Haukaya tsena ukaya, leo ridji hungu wanadamu wendji hosali. Msomelo ngwao. Eka ngapvo kono kwa de pvale. Wala ri wakati djau, e décret yahe raisi wa daula ya zamba. Hauka hamba haina activité politique. Na ila, ça fait partie. No walo bakira, walo vote. Hata ze conditions za hygiène, kazidjakaya watukufu. Emba madji ne mbali koni ya namba sabuni ya utsoso muhono, nge mbo ndjiyo hula, kedjakaya. Yapvo, o wana wahe midjitima wadjihundru no ufasudi wa utsaha ukaya watsitiye nkoba harumwa mdji. Na ninga mwana halina vale, taparo vale. Lotsi va kishabaki. Hauka sina ona lelo, rabwa redjei âge ya 18 ans yaka docteur wa mdji tubana. Ila nde message yaka uwe wa bana. Babu tsi accepte tsi vaya, tsi mkoa, ya djidzima, sani tati katsi vana. Baada ila waya watukufu, ridungwa no wananyasi wa Imoroni, tous, ne CRC. Eridjikaza wende ndawo, ridjodjuwa uso pvondze, wandje baya, zitso udjiri zidjiri. Sha hupvo mana wahatru. Harumwa liste yahatru. Iyo nde mina ndira renga, ramba ngandzo mndru mdji unu, katsi tayari ute mndru. She mana rafa ya hadi mndru radjipangisha. Eko mndru kudja ngadjo huka. Rodjela na ume o mairie ya Moroni, le rinji ya tantsi. Mka apvo mtwani wondze pia ni ma journaliste, bakandzo ni hadisi. Ze liste zo ndrabo. Mkubaliano ukaya, na rihara yao tatu. Ze voti zainisiwa usiku wa leo. Ha upvwadzima, ha mdungano pvwadzima, risinye katiba yao, ha ukaya sisi rika 27, mdru wa voti wa hula ka 26. Yapvo, riredjei, riwarumu, ema tête de liste wahatru. Sirikali. Arwani tête de liste, hakuna tête de liste. Apvo yo ndimu ya yawa. Ha ukaya apvo, kadara djuze. Hauka, ngadjambe kangu kusoma za mvula. Karamba kaja kubali ze vote. Yapvo, parole ya hwisa djone daula. Yapvo djibiyao, harumwa msungula. Izo nde za rangura. Haunike mwana Abdallah Sahani. Hau, mwana mshe wangu Fau. Yaonese uradji mbali, izo yazienshi. Sha ngaridjifereshe yao, ha ukaya, riwonese udhwamana wahatru, riwonese ukaya, omuhimu wahatru, ndo ndji unu. Na rihimiliye Mwenyezi Mungu, pvo leo watsuti hadamu, bengwa ikaipangwa. Bengwa le gari kalipangwa. Sha rile vite. Sha tso, si tso lo le vite. Marhaba. Assalamu alaikum. Sina uredjeyi ze ndrongoo docteur hamba pia mfikiri ka hazieleza bese ndo wendjeza mbapvi izo yahamba. Effectivement, e urne kayidjaka conforme, parce que c'est ika carton. Iwaswili eze vote bese pvala zika prévu à 9h, à 9h30. Toujours e CENI kayidjaka présente. E secrétaire général, il a été mis effectivement, sha pour trouver un président de bureau de vote na le secrétaire général wa heze vote, wadjashinda waishiliana. No wandru wakaya pvo, kwadjaka consensus hata harumwa ze vote za leo. Idja, ihadisi ze procuration. Ze procuration, kazidjaka conforme, parce que kazidjaka numérotées. Donc, hayizo, effectivement, si djidzima, ridécide, ritsi baki harumwa ze élections zahe mairie. Donc, c'est dommage parce que 2015, ze voti za Moroni zipviri heli inu, c'était très difficile, zipviri nayi. Msikiti ngomba rika mwaha unu, e contexte bese tsi sawa, sha, en tout cas, ze voti kazidjafanyishiha. Ni capitale, wafunguka problème haina wakati. Idja wadja ufanya ze voti, rika roha 24 pvondze, rendo mairie, wadja wafanya voti. Harumwa ze voti izo, mwishiyo ka 26 personnes ndo wavote Monsieur Hassan Mohamed Halidi, maire. Donc, ngamfikiri ka pvale majorité c'est 27. Donc, apvo fasiri apvo kwadjafanyishiha deuxième tour. Puisque wanu pia wakao wahi wa émarge. Donc, sisi katsu reconnaître ze voti zinu, bien sûr. Wadjo pvehe ze requête zahatru, e mahala ya lazimu, riombe Mungu, ze ntsu zinu, ze voti zifanyishihe pvapvo, karikubali. Tsikandza ye masuala yeli ndjuka uya hantsi. Kubali yale ukaya na ridjibaze harumwa introduction unafanya watu. Watsika masuala katsana lulana ne hawa ya lelo. Marhaba. Naam, docteur, mi Swadik Radio Jabal. E solution ndzima mwakani ndani urohaho ushiwandzani, yo ani, ni yo na maslaha. Wakamrohe, na mwono kabarwani hazifanya wafanyiliwazo, ne mairie yendelee hata 5 ans. Itimu. La fois solution ndayi ndoka mroho pvondze. Sababu, amu ndjibu yawo, osuka barwani, ntsika yawo. Science ya levewa ni ministre. D'accord? Reza Tokiji. Lucas. Ministre enlevé science. Djao. Abo kasifanyisha mpaka ya fanya, tia sa tsena ya ripare, kufuka science ya ripare. Lucas Tokiji. Tusha téléphone. Wala wadja. Sa kwadja. Unaelewa? Parce que ini, kodo dia kaya kwa mwa suku iyo. Le frottement kaba de ministère wa ziya ze vote, 2015. De hawa ya kaya. Le transfert ya kaya. Kunti adamu. Panga kaya, prêt, tout noir, noir. Pvanu, kukaya tsi zambango, ukomro hatru, tsi udjo kufuriya ze roho zahatru. Non. Jean-Claude Djidzima, watsa nkolo mdjudju. Iyo nde mana nishende zao le djiya mwe daula, wakihashiri. Parce que kena upvira ya ma 2015. Kena pa, izo nako. La waharara. Hauheshelezi za, il y a eu 26 personnes qui ont voté pour Hassan Ahmed Halidi et majorité 27. Lazima wafanyishe deuxième tour, kaidjafanyishiha. Wala wakati waka uvote kawadjafanyisha émargement. Donc, techniquement, ze vote zinu kazidjahisa. Et techniquement, il faut les reprendre. Donc, si karidjaroha, djau, sha, on constate quand même que ze vote, ilazimu zirudi zifanyishihe, parce que kazidjahisa. Kaitsoka kidjafanyishiha. Ha? Kidjafanyishiha. Kudja shinde mbira zafanyiwa o mairie leo, ukabala. Ngondzo no rudjeze za mbaba, barabara, kamna tuli mwa dola, barabara. Omer Rachid, BRTV. Mi, juridiquement, Monsieur Hassan Mohamed Halidi, hatrilwa bombango. Juridiquement, ye kisharia, ye banga nyina mbaba ngopvira, kitaalamu, mana wandru wamba baleze ngozi za wasaya. Juridiquement, wataalamu wa mahakama wanu, au mema, ngwaona ndzia za upvira, mbaba ngwarekodi, haukari wono hatwa ombango. Ani, awe fasiri yao, ngendo kiri ya tilwa ombango, harudi ya tolwa ombango. juridiquement. Yaani, ndzelo bila, suala la pvili. Mndru haelewa ukaya, nga harumwa lugha mlio nayo, ngamsanteo complicité yahe madhwamana wa CENI wakaya, ili mwona, ngamsanteo complicité, tsikandza ndjuwe ya mtafuta. Mustafa Djibril, Assalamu alaikum. Eka mdungu heli, mana mwangu doktori ya monesani, heli raka undjamwe ze voti, ngamsubuti na ukaya wona complicité. Amdjelezo. Wapveha procuration mfukare. Zitsona numéro. Usi, président de tribunal apveha liste ya ze procuration yafanya. Kazidjakaya harumwa i liste ya Moroni. Wowo wao, wamba ukaya kasi numéroté, sha wazivalide. Pvwadja papier yarohwa ni président de tribunal waye, yahonesa ukaya ze procuration validées tsa zinu pvanu. Ye secrétaire wa CENI, ne, na mbaye twa mimalo ministre intérieur, représentant intérieur, waharorenga en considération ye papier yaroha na président de tribunal. Eza ngarengi. Waonesa uka hari idjaro ta. Idjaro ta shika djo ina nisa ze voti. Rika yapvo, warisomea. So waronesa effectivement, sha ngazidjadunga sharia itsoka yontsi. Nafikiri hama docteur azonesa, kani mndru udjo uwa procuration na mndru mbili, biye ka pashiya, hau ngena incapacité ya ushinda. Namza kuba. Apvo shefu wa mdjani kala mkali djo pvanu, amwe magaza ya samami, SM, halaulia, havirusi hata wamba na mnene, apvo ndo rakurudie, na ifoye ya wakawaka, hatsilwa garini, hadja harumwa le kundjulio la Orange, laka ondahoni ha mambo wa Poradami. Handjia ya kwa hadisi, ula shefu wa mdji apvo watsu. Yapvo ndzo mwone, kitsala de mndo kuzisa, kanga complicité ngamzidjuwa mziwono. Mziye shikabu mziwono. Malaba, na ndo mlo na akili, mdjuwa uka rizonesa yapvo, ukaya, ze ndrongoo zinu kazitsi haki zifanyishihe. Donc, mana tsukani, ni kanga mwanu lenu na yenu. Sha hamba kule koze procuration, yara tsilo, ya lo tribunal. Fata, dje pour tous, hadjuwa mkaya, e papier kwele wayo, yo biro hao. Numa mndru yara ya wangu wale kwa magero bali wacha haraya. Sha insiste, ka mfanye ze faute, mfanye ze faute. Yapvo pvwe tsu kundula ba. E Benjamin. Hatolwa ya kantsi. Hawahara polisi le dzina lahe. Ha constaté hawo mkaza no kuzaka tani bashari ya makatsi na utwa usini. Wamtowa havu. Warenge mndru wafata. Para ade, wadja wamwe kantsi. Wayiwa wali wa Orange. Somahani. Wamrenge havu wadja wamwe kantsi. Ya NSS vote. Ala kuya, mtsiruzi sekaya. Waka complicité kamzidjuwao. Kavudji Twamimi vudji ministre de l'Intérieur. Kavudji Dafine vudji ministre de l'Intérieur. Na mkentsi mtsilio dja mesa mana mndzo mndori tiya mama shaka. Sha ngamwona uka waka complicité, ya tsuka, ya tsatsa, ya hata, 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 mata. Tsikaza. Juridiquement, mais le choix là, juridiquement. Na ndzia ya upvira, na ndzia ya upvira, tsimwambia ndo père, parce que kutayisha introduction yangu. Parce que c'est des angles. Sababu fanya pa lelo, zo liste zo roi rao. Bebe harumwa daula kari mshiliyao, ro yiri wa mshiliyao. Le jawabu ngalitola wana nao. E docteur, ya va être que ya kati ya ka 18, ele ya tsilo 20 nduro mwaruma hao. Le message, bebe hao. Une autre question ? Non. Assalamu alaikum. Ahmad Said Abdou Al-Fati. Mimi, le suala la hangu tsikandza niredjeyi hau Hama ye déclaration ya docteur yapvo ya wesa harumwa ye conférence ya pvira, na introduction ifanyao, kaya waka Warabu, au waka wahanda wadja waredjeza Warabu. Ye leo idjadje, baanda mconstater ndrongoo hama ndizo, leo idjadje alliance yafanyishiha baina wala wa. Musiyo ya, kudjafanya alliance. Kudjafanya alliance. Kudjafanya alliance. Idjadje leo, opvadzima wa wala wandru ikao ngamtuhumu ukaya waka Warabu, waka Warabu wadja wapva premier, leo ngamdjo contester ze vote zinu. Iyo nde ya pvili. Tsikandza nidjuwe. Ukaya ye mhuu wa le daula hazonesa ukaya, heni djo hibiwa ze voti, harumwa discours, zo ndizo mndru ya handza. Esi nganya espoir ya ukaya ze recours za hanyu, harumwa ye Cour suprême, ngazidjo kubaliwa nao, mahutadjio hanyu ngazidjo kubaliwa, au wanu zinu question za procédure. Kaza. Ngamfikiri ka, effectivement, sisi rika deuxième position, ripviha troisième position. Hata leo releza ka katsudjuwa mana rapviha troisième position. Sha ri décidé quand même, rende harumwa ze voti. Parce que karina ukiri, rifanyiwa ndrongoo, rikubali, il faut riwane. Il faut rende harumwa ze voti riwane, ngasina place yahatru Moroni, ngamfikiri ka Moroni ngona besoin ya wandru wadjo ufa yo mdji. Rentso ufikiri ndrongoo za siasa. Donc, ridjinike bahati. Riredjeyi ho foyer. Rende harumwa ze voti pour un deuxième tour. Ka ufikiri ke deuxième tour yinu ngayidjo uka transparent. Hasibabu releziwa ka déroulement ze voti zinu kayitsongo udjiri pvala pvapvo. C'est-à-dire que wandru walo harumwa salle, ngwavoteo, résultat tolesa yo ngiyo. Donc, nde mana ra décidé, rende harumwa ze voti zinu. Parce que ka ufikiri ka ngazidjo pvira harumwa transparence. Sha, ridja rambuwa ka kwadjaka transparence. Donc, ridjuha riroha. Donc, pvanu, kapvatsi hadisi ya alliance. Sha mfikiri ka djidzima, ngasi wandru maduhazi, ngaridjo djuwa, ngaridjuwao wakati ya lazimu ka ritsibaki mahala, parce que ze ndrongoo ngazipvirao nayi. Donc, apvasa, eka Moroni pour tous, hau CRC, wa décidé pvao ka wao pvao, c'est leur raison, ils ont raison aussi. Mais ça ne veut pas dire ka uroha pvadzima par en alliance. CRC watsanganya liste ndawo na Moroni pour tous, si c'est liste yahatru indépendante, toujours. Alpha mze baba na ndonga sita. Ze voti za mwanga zandiswa saa 5 hata saa 6. Wandru wawahi wandiswa voti, mlawo salini mwende zanyu. Par rapport ni za pvira 2015, hauka kwadja voti, sha waroha nde wakaupara. Eka mtsona kamala msamfanya défaite. Une défaite, bien évidemment. Une défaite, nous avons pu, je dois pas dire encore une défaite. Donc, tunalewa, kale ro zibata, riroha. Rikudja kama nizo rahana. Ipvanu kutsuishiya mrongo tsusiuha. Mashida ndrongo ndzima ina wakati tsumaliza no barabara. Ruheleza, tsifanya introduction yangu. Weleza, pvanu kwa kufa weleza. Kuturijeza swala wewe. Pvanu siuha kabara kama conférence. Naam. Assalamu alaikum, Monsieur le Président. Ama ye hutuba ikao député Fatawa itowa la mairie ya Moroni, amba umuhimu wahahe, katsuwa lile mswada sha omera. Iwono solidarité mwafanya na CRC ndo. Kebeke idja wakati, wakamtsanganye pvadzima, mbehe mdzima. Djanibu ya hanyu ya iti ya mtsanganye pvadzima, mbehe mdzima, hau wana leba na le. Ni suala lile, ndo kamaraka, usiswali. Yuzu taswa na wambiya. Uka sisi, si wandru wa stratégie, unajua ke stratégie ya débat. Unalewa hao? Njo question kama hadisi la sina wangu. Shaka nsura débat. Imana baka hizo, ndo suala la kwa mndru mrambiye pvanu. Sila rika ngudjo na solidarité wara roha. Riroha ridungwa, riwa rikumbuze rikatsi pvadzima. Yoni fikiri dje, fikiri dje. C'est tout ça, c'est tout. Naam. Apvo mfikiri ukaya ka kupvatsi suala la saya. Ngaribisho marahaba. Mwenyezi Mungu adjaanlie ukaya warishiya waelewe zo raka hamba. Ze message rabeha wabeshe wazo waelewe. Waishelee, waishelee amani ya mdji unu, pvamzeredjei, ukaombiwa wala 2016, wahe awa ya amani, usomo ukulo wimizi. Ukaya mimi, Docteur Mas, djana 18 ans hangu, ndira kutumsa djadja. Ndira tisa wana wafano na babani hangu. Eka ika yo msadjadja, pvanu tsuka sona duhazi, walo tsi vyontini kwa ka 18 ans, wa nyi mnyo, na mtsuka na ka mze wa 18 ans. Ne mamra. Ya, mze mwana so mkaye, so tsi zo randzao, ngarandzo amani ya mdji. Ngarandzo mwana Moroni ka uliko kama na mdji wa ezi lelo, yaliko ha amani na kutohiyarifu. Pvanu, ngamwandzo nambe ukaya tsi zamba ndo pvanu. Ukaya lelo, shadja ha madji, shutsola wa ha madji. La shinga sidja sha hadju. Ukaya lelo nini tsi voti wa président syndicat kadondrao. Sha tsi ono ke bani, zikadondrao.